Halleluiah. Vekpi in lungdam ei, tu kik ni ei. A nuam hia guai? Kei bang nuamsa ing ei tuni. Pasian in ah nuamsa i cih tak ciangin ah Topan cidamna hong pia in, i cidam mana nuam a sa hi hang ei guai. Tut khawng cidam kei leng kitu zo lo, nuam vet lo mah tawh. In, khualam pana khangten tel dih ve hang. Ngetphia khawng nei leng a tut la kihut lo, a lup zong kihut tuan lo mah tawh. Omdan khawldan nuam lo. Mi mai-ah kisuakta lo. Na khempeuh nuam lo. Ahi zongin tuni-in ah tuate khempeuh leitungah om kei ci keng, om mah. Ahi zong tuate sung pana hong kemin hong damsak Pasian, ama omna munah hong kaikhawm Topa i pahtawi a, amah tawh i kholh mah nuamsa ngaungau hang ei guai. Halleluiah. Topa khut petna pia dih ni guai. I Pasian pen hoih ngiat, bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah a nungzuite gei-a a vaikhak thu in ah, note pen ngihon laka a kikhah tuu a bang hi uh teh. Note pen mite nong bawlsia ding hi. Mite nong that nuam ding hi. Mite ut bangbang bawl ding hi. Ahi zongin ah note pilvang un a cih mah bangin, i kim i pam thu en lehang, tu laitakin leitung hun sia-in siatna sungah om hang a, suakta ding maw, suakta lo ding maw, nuam maw, nuam lo cihte pen en i suahtak nop hangin i kim a pamah thunei la nei leh vai tuamtuamin hong suaktasak kei leh a suakta zo lote hi hang. Ahi zong Topa in ah eite hong suaktasakin tuni-in ah a maipha hong zonsak pen ei hoih man hi lo hi. Halleluiah. Ei siam man hi lo hi. Na cidam man hi lo, ka cidam man hi lo hi. Na pil man hi kei, na hihzawh man hi kei, mawtaw hawlin hih lai na tun ziauziau theih man hi peuhmah lo hi. Hong tungsak, hong makaih, hong ompih, eite lam hong lak Topa khat in hih lai hong paipih in, ama min hong pahtawisakin, a maipha hong tan manin tua hang hih laitak eite a kikaikhawm hi hang. Halleluiah. Tua Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. I nuntakna sungah leitung nuntakna i cih pen lai zong a sak zel. Leitung nuntakna ka gelgel ciang, tom lua e, tom lua sang ei cih pen mah tawh. Ngaihsun leng hih leitung nuntakna pen nungkal a laisak mah bangin kum tampi a nungta dingin i ngaihsut hangin ah, Lai Siangtho zah in ah kum 70 pen a khansau pawl a koih hi. Tua ciang i nuntak pen leitung a ding kum i cihte pen cidam leng tom cihtak tom a, dam kei leng a sau tawh kibat hi in ah, na cidam nak leh kum pen bei zatzat, bei zatzat veve hi. Ahi zongin tuate sungah hong kem a hong makaih Pasian pen tuni a i biak Pasian hi in ah, eite hong ompihpa hi in ah, a zuau lo Pasian in tuni in ah eite domkhawm Pasian hi ei guai. Halleluiah. Tua Emmanuel Pasian pen tuni in ah i phat theih a tawpkhakna tawh i pahtawi ding hi ei guai. I husan tawpkhakna tawh, i awneih tawpkhakna tawh, i siam tawpkhakna tawh, i hih theih tawpkhakna a deih a pahtawi ding ut tua pa pen tuni in ah amah a bia hi hang ei guai. Halleluiah. Aana lelh man hi lo. Innkuan sungah Nipi ni ahih manin ah aana in kikhawm ding cihte hi lo. Sunday ni ahih manin ah hih lai pai ding ah aana in la sa ding cihte hi lo. Topa in hong kaihkhop manin ah, Topa i it man a paikhawmte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah khempeuh Topa i khut sungah om ahih manin, i nuntakna Topa hi lo ahih manin ah, sorry, i nuntakna pen ei a hi lo in ah Topa ahih manin ah, tuni in ah ei deih bangbang in ah i hun le i nite le i vai pen geel lo zaw in Pasian geelsakin Topa tawh kimu leng i nuntakna hong nuam mahmah ding a, Pasian hoihna tampi tak mu zaw ding hi hang cih tua teng thu masa in ken hong gen nuam ing. Hi in tuni in ah Pasian hong hehpihna hangin ah hih laitakah hun nuam khat ngah kik thei in Topa hoihna hih laitakah eite in tang kik thei manin ah nakpi takin lungdam ing. Hun ngah i cih khawng, hun tangkha i cih khawng, Pasian i geelna khut sung mah na khempeuh a piang hi ei guai. A beisa kumte ngaihsun lehang, hun kizang nuam mahmah napi in Pasian thupha tawh gospel tam kinei lua mahmah i hih manin ah, i gen nop mahmah hangin eite i tangah hong gensak ding tampi tak nei i hih manin ah a kiding lo a, a kigen kha lo tawntung. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah tuate om lo hi kei, om mah, ahi zongin ah khuahun hang tawh hih laitakah ei le ei mah in thala in, ei le ei mah in kikhatsua in, ei le ei mah in ah Pasian kammal pulakin tha i la khop deih dingin deih ahih manin ah hih laitakah kei a ding kha suak hi. Ka cidam man hi lo hi. Pawlpi ah ka om man hi peuhmah lo. Pasian geelna ahih manin tunin a ding kha hing cih tua thu masa in gen nuam hang. I kikup khop ding, i lungngaih khop dingin ah Lai Siangtho kong tangtelnate sim nuam ing. Hi in ah a masa in ah tuni in ah lungngaih khop dingin ah kong tangtel Lai Siangtho Piancil a lian 1 a neu 27na. Piancil a lian 1 a neu 27na. Hi in ah media te nong suaksa ahih manin ah guai, i muh kim le a kituakin simkhawm nuam hang ei mataw. Hi in ah i vekin simkhawm ni ei, khat, nih, thum. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. Hi in ah Thuciam Thak sungah a huh dingin ah khat sim nuam hang ei. Efet a lian 2 a neu 24na sim nuam lai hang ei. Efet a lian 2 a neu 24na. Senpi dia, senpi kei le kei manang sim mai ning maw. Hi in Efet a lian 2 a neu 24na ah, a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak hi. Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thaguh bangin na nungta un. Khatvei sim kik ni. A thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak, Pasian pianzia tawh kibangin a kibawl na ngeina thaguh bangin na nungta un. I simkhiat Topa kammal tunin Topa in ei adingin thupha hong hisak ta hen. Bang hangin hih laitakah Piancil le Efet sung hong teelkhia in ah Pasian kammal lungngai leng ut ka hiam cih leh, i nuntakna sungah Pasian in mihing hong piansakna i a kitangsapna le bang dingah hong piangsak a, bang hangin mihing hong bawl sese ei tam cih lungngaih kawm le i nuntakna sungah Topa i deihna bang hi in ah, Pasian ading i nuntakna bangci nuntak a koici kalsuan leng hoih ding cih lungngai khawm nuam i hih manin hih gel kalkak in ah kikum khawm leng ut ka hih manin hong tangtel ka hi hi. Hi in ah i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh piangthak mite omzia. A piangthak mi khat, a piangthak nu, a piangthak pa, kei piangthak ing ci-a pianthakna a nei mite i nuntakna tuni in ah kikum leng ut hi hang. Hi in i Lai Siangtho simna mah bangin ah piangthak, ahih kei leh a kikhel nuntakna, ahih kei leh i pian ngei khekin, i ngeina khekin a thak nuntakna tawh i kalsuan tak ciangin ah i omzia ding ci-in ah kal thum khawng kikum leng ut hi hang. Hi in tua sungah piangthak mi khat i a nuntak zia ding a kal masa penpen ah bang gen nuam ka hiam cih leh piangthak mite kiceptehna ci a masa in gen nuam hi. Na pianthak khit tak ciangin, ka pianthak khit tak ciangin ah hong kiceptehna, Pasian hong ceptehna, ahih kei leh Lai Siangtho in nang bangin hong gen, bang danin hong gen cih pen tuni in ah kikum khawm leng ut hi hang. Hih tawh kisai in ah a kal masa penpen in ah i pianthak khit tak ciangin i kiceptehna pen thu thum bang na om in ah, tua pen bang hiam cih leh mi piangthak nu, mi piangthak pa i hih tak ciangin ah a khatna ah media te hong suaksak in ah a kitel zo tam bel thei kei ngei neu pian ei. Hi in ah a khatna ah a piangthak nu, a piangthak pa i kiceptehna khatna bang hiam cih leh mi tawh kikholh theih ding kitangsam. Halleluiah. Mi tawh kikhawl thei, fellowship siam, mi tawh kizom thei, kilawmtat zia siam, mi tawh kikholhna nuamsa, amah kia pen isolation, amah kia tang om kei in piangthak in ah khangto kei cih bang thei lo hi ci mawk ahi ve. Piangthak mi khat pen amah kia pen mun khat a om cip in kikhawm ngei lo in ah, a inn ah om cipcip in ah, a inn ah kikulh kei cih pen mi tawh kikholh zia, kizop zia i siam kei leh tua pianthakna pen kiman nam lo thei ding hi. Tua ahih manin laitakah Lai Siangtho in ah mi piangthak nu, mi piangthak pa, Pasian tanu, Pasian tapa ci-in hong ciaptehna ah bang hiam cih leh a masa penpen ah mi tawh kikhawl thei ding cihna hi mawk hi. Mi tawh kizom thei ding. Mi tawh kilawmta thei ding. Johan masa lian 2 a neu 9 sungah bang ci hiam cih leh, mi khempeuh in khuavak gamtatna gamta hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh, a muhdah leh khuamial gamtatna mah a gamta lai hi ci mawk ahi ve. Khuavak nuntakna nei khin ing ci-in muhdahna, etsakna, hazatna, mi tawh kipawl theih lohna i neih leh khuamial gamtatna a gamta ta hi teh ci lel mawk hi guai. Tuni nuntakna sungah khuavak nuntakna, piangthak nuntakna i cih pen mite tawh i kikholhna, i gamtat kampau zia, i nuntak zia, i hihna khempeuh ah mite in hong et tak ciang, aw, hih pa pen piangthak mah ei, hih pa pen, hih nu pen kikhel zaw deuh mah ei ci-in ah i vun lui khel thei kei ni. Ahi zong i nuntak zia, i gamtat zia, i kampau zia kikhel thei ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih laitakah Lai Siangtho in piangthak Pasian tanu, Pasian tapa ci-a a ciaptehte pen a khatna ah mi tawh kikhawl thei. A nihna bang, biakpiakna lunggulh hi ci. Biakpiakna khawng a lunggulh thei lo. Mi lamlam, mi diangdiang ta leh phamawh sa se lo. Kikhop ding khawng uk se lo lel. Mi biakpiakna sungah kihel ding khawng awlmawh se lo lel. Eh, kei piangthak khin ta ing e, mi tawh ka khek lo, mi tawh ka kizop lo hang phamawh kei e, cihna lungsim i neih leh hih laitakah i kiciaptehna pen hong man lo ding. Dena a kal masa mi tawh kikhawl thei i cihna sungah Efesa lian 2 a neu 22 sungah bang a ci lai hiam cih leh, note zong midangte tawh kigawmin ama tungah na kilam uh a, Kha Siangtho in Pasian a tenna dingin na suak uh hi. Tua pen mi tawh fellowship neihna. A nihna, biakpiakna lunggulhna i cih pen Efesa lian 5 a neu 19 pan 20 ah bang ci hiam cih leh, la a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu gen belin nei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa phatna la sa un. Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pasian tungah lungdamna na ko ta un. Biakpiakna lunggulhna hi pen Pasian min phat nopna, Topa tungah phatna, biakpiakna lunggulhna pen i pianthakna i lim hi mawk hi ei guai. Piangthak in phatna sa nuam lo, piangthak in Pasian pahtawi ding ut lo cih khawng pen i tapidaw nuntakna sungah kikhelna om lo mah hi ei tua pen. Kilamdanna om lo. Tua mi nuntakna sungah tuni in ah sanggamte, hong kiciaptehna, Lai Siangtho hong ciaptehna, Pasian hong ciaptehna sungah a nihna bang hiam cih leh biakpiakna lunggulh kul hi, piangthak mi khat a dingin ah. Kei zong biakpiakna ka lunggulh kul hi, nang zong biakpiakna lunggulh, tua pen na pianthakna i kilahkhiatna hi. Kolose lian 3 neu 16 bang ci hiam cih leh, Khrist thu a cingtakin note lungsim ah om henla, pilna tawh khat le khat thu kihilhin na kitai un. Pasian tungah lungdamna ko un, thuciam lui sunga late, lathakte le biakna late na sa un, ci se. Thuciam lui sunga late, i late buppi la a kisa tuate phat ding. Na sung pana hong pai lathak tawh Topa phat ding. A kiphuak thak late tawh Topa phat ding. Pasian biakpiakna sungah Topa pahtawina lunggulh ding cihna hi. Halleluiah. Pasian pahtawina na lunggulh kei, ka lunggulh kei leh i nuntakna, tapidaw nuntakna pen hat i kisak mahmah, hat lopi mah kisuak veve hi. Tua mi nuntakna sungah tuni in ah hong kiciaptehna pen a kal nihna bang hiam cih leh biakpiakna lunggulh kul hi. A kal thumna bang hiam cih leh gupna thu gen nuam den ding hi ci mawk ahi ve. A piangthak mi khat i kiciaptehna pen Pasian thu gen nuam ding, teci pang nuam ding, mite hawmsawn nuam ding, mite tungah Topa i gupkhiatna thu pen hilhsawn nuam hamtang ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua pen i pianthakna i a gah hong suak hi ei guai. Piangthak ci-a mite la gen nuam se lo, mite tungah pulak nuam se lo, i pianthakna ei bekin thei ziau. Hoih napi in tua pen i gah om lo cihna hi. Tua sungah en lehang, gupna thu mite tungah i pulak theih nadingin ah Sawltak a lian 4 neu 31 bang ci hiam cih leh, tua bangin thu a nget uh khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong kilinggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thu gen ding a kipan uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Amaute pen lau-in bu-in thu ngen khawm, Pasian thu gen ngam nai lo. Jesu si khit ciang amau lau lai. Ahi zong thungetna inn uh kilinggawp in, tua pana hansanna tawh teci pan ding a kipan mawk uh hi guai. Halleluiah. i nuntakna sungah hansanna Topa nong pia khin ta hi. Ei zong i pai-a teci pan kul ta hi. Tua pen eima kiciaptehna hi. Nang na pianthakna na kiciaptehna, kei ka pianthakna ka kiciaptehna. Pasian thugen ding khawng, teci pan ding khawng na neih vet ka neih vet kei leh nang pen na sung panah hong sawl om nai lo. Kei ka sung pan hong sawl om nai lo hi. I pianthakna pen nakpi takin kisittel mahmah kul lai ding na hi. Roma lian 15 neu 20 bang ci hiam cih leh, a tawntungin keima tup thu in mi khatpeuh in a patsa nasep maban oltakin zomin a sem mi ka suahkhak loh nadingin Khrist thu ka zak ngei nai lohna munte bekah lungdamna thu hilh dingin keima utna hi hi. Mite sepsa sem ding hi keng in, mite i a gen nai lohna munah Pasian thu tangko ding cih pen ka tup ka ut hi. Teci pang ning a ci hi ve. Halleluiah. Mite lakah gupna thu va tangko ning. Ka pianthakna mite ading thupha va suak ning. Ka pianthakna mite nesak ning. Mite ciamsak ning. Mite dawnsak ning a ci hi guai. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah tuni inah a kal masa penpen in piangthak mi khat i hih leh i pianthakna mite hong ciaptehna, Pasian hong ciaptehna sungah bang hiam cih hih thu thum teng tawh kisittel ni. Aina, bang teng tawh kisittel ni. Hih thu thum en lehang, aw, a piangthak mah ka hia, a piangthak lo ka hia cih pen hong kitel ding hi cih thu masa in gen nuam hang. A nihna ah, a kal nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, a piangthak mi na hih leh na nuntak zia, ka nuntak zia in kilang ding. Na nuntakna, ka nuntakna kilang ding. Piangthak mite nuntak zia in bang hiam cih leh, khatna ah, piangthak nu piangthak pa na hih leh biakna hahkat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Biakna hahkat lo. Mi a kikhop hang la phamawhsa lo, kikhawm tak kei la phamawhsa se lo. Sa la sa lo, vot la vot lo a omna pen Mangmuhna sungah Topa in deih keng, siakhia ning ci lel maw. Aina, deih keng ci. Tua mah lai i nuntakna sungah biakna i hahkat nadingin Hebru lian 10, a neu 24, 25 bang ci hiam cih leh, khat le khat ki-it in a hoihnate i sep nadingin kithalawp, sorry, kihanthawn ciat ni. Mi pawlkhatte kikhopna a pelh bang hi loin, eite in kikhopnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong nai ta, hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Halleluiah. Mite in kikhop a pelh bangin ah eite in pelh kei ni ci. Topa hong pai nading pen nai semsem ahih manin ah khat le khat kihanthawn ni ci. Halleluiah. Biakna hahkat ding hi hang. Piangthak cin biakna hahkat lo cih pen i tapidaw nuntakna sungah ah an ne lo tui dawn lo a ut bangah omna, innkuan sungah an ne se lo tui dawn se lo a khan sung khatah om cip a gilkial nangawn phawk lohna tawh kibang lel hi ei te pawl. Aina, kial lo maw, kial lua, ne vanglak le elzen ne, a iang ne ta kei le phamawhsa se lo. Tapidaw nuntakna hi buang hi lo buang, ut dana nuntakna. Tuate pawl pen pianthakna ah hih laitakah i nuntak zia in lak lo cihna hi. Hih laitakah i nuntak zia a lah nading nuntak zia sungah a kal nihna bang hiam cih leh Pasian thu lunggulh ding hi ci hi. Guai, Pasian thu lunggulh valval, Pasian thu mah ut valval, deih valval, ngai nuam valval, za nuam valval cih khawng i nuntakna sungah i nei valval bek hi a guai. I pianthak cil pen Pasian thugenna kiza nuam ngaungau ahi ve guai. Kiduh vanvan ahi ve. Hi in Late nambat 42 tang 1na bang ci hiam cih leh, sakhi in luituai luang sialsa a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin, Topa aw, nangmah hong lunggulh ing i cih theih kei leh i tapidaw nuntakna sungah a kikhangto lo hi in ah, a ki-al zo lo suak ahi ve. Mite a ding thupha zong kisuak zo lo ding tua lai-ah. Tua ahih manin ah hih laitakah Pasian thu lunggulh kul hi ci. Tua ciangin ah hih laitakah i nuntak zia lah nadingin ah a kal thumna bang hiam cih leh hehpihna lungsim nei ding ci mawk ahi ve. Hehpihna lungsim nei ding. Thessalonika masa a lian 5 neu 11 bang ci hiam cih leh, tua ahih manin tu laitakin na om zia uh mah bangin khat le khat a kihanthawn, sorry, khat le khat kihanthawnin na kihuh ciat ta un ci mah tawh. Khat le khat na kihanthawnin na kihuh ciat ta un. Hih laitakah hehpihna lungsim nei ding. Ei pen i kihatthot tang sikah bang ci? Kimawhsakna piang pahpah thei ven maw guai. Kihawmthawhna, kimawhsakna hi lo dingin khat le khat tha kipia ding, kihanthawn ding hi ci mawk ahi ve. I kimawhsak zawh loh tak ciang bang ci? Ka lungsim si khawng cih piang thei ta hi ve maw? Ka lungsim bei cih khawng piang thei ve. Kihatthotna om lo. Tua ahih manin nuntakna sungah hih a kal nihna bang hiam cih leh, piangthak mite nuntakna sungah biakpiakna hahkat kul, Pasian lunggulh kul, hehpihna lungsim neih kul hi mawk. Tua teng na zawh khit tak ciang nang pen tapidaw nu, tapidaw pa cih pen mite hong mu ding, nang le na zong na nuntakna kip ding hi pan hi ei guai. Halleluiah. A kal thumna le a tawpna ah themkhat a break kang se ni tua. A kal thum le a tawpna bang ci hiam, bang gen nuam hiam cih leh, piangthak mite gamtat zia ding. Piangthak mite gamtat zia. Nang piangthak nu, piangthak pa hi-in ah, na gamtat zia pen mite adingin kilamdanna om lo, mite ding phattuamna piangsak lo, mite la hansuah se lo, mite la tha pia se lo, nang om banga om lel, mite adingin al maw, khum maw, kha maw, thuk maw, bang kitel lo. Tua nuntakna pen i ciaptehna sungah kimanna om lo thei. Tua ahih manin ah piangthak mite i a kal thumna bang kitangsam hiam cih leh, tua kal thumna, piangthak mi khat na hih leh Jesu muan det kul hi ci ei guai. Nang le nang kimuang lo ding. Eima pilna muang lo ding, eima siamna muang lo ding. Kei thunget hat mahmah lel ing e hi lo. A Jesu ngiat mah muang ding hi hang ei guai. Halleluiah. Halleluiah. A Jesu muang lopi in na sem ngei lo ding. Hih lai Jesu muanna sungah Paunak a lian 3 neu 5 pan 9 ah bang ci hiam cih leh, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hi leh lampi man amah in hong lak ding hi ci pan ahi ve. Na lungsim khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa ka muan khit tak ciang, nang theihna suang nawn lo Topa adingin cin, Topa na muan ciang lampi man Topa in hong gen pan ci mawk hi guai. Halleluiah. Topa muang lopi in Topa in lam man hong gen ding ci om nai lo. I muan khit ciang, ka muan khit a amah adingin ka nuntak, ka gamtat, ka kalsuan khit ciang Topa in lampi man hi ei cin Topa in hong telsak pan ding na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua i nuntakna sungah lampi man i theih nadingin ah Topa muang ding. Mate lian 6 neu 33 ah bang ci hiam cih leh, thudang khempeuh sangin Topa ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hi leh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piakthuah veve ding hi. Halleluiah. Thu dangdang sangin Topa muang masa zaw un ci. A dang kisapna nei mah ni uh teh, tuate pen hong piak beh theih nadingin amah masak un a ci hi ei guai. Halleluiah. Hong kipiak beh theih nadingin amah masakna pen Topa in ah i tapidaw nuntakna sungah i gamtat zia tawh lah ding Topa in hong kalhna hi gige. Topa muang, i kam bek tawh muang lo ding, i gamtatna tawh, i hihna tawh bangkim ah Topa muang ding. Aw, ciang nihna bang, hih laitakah a kalam nihna en leng, mial pianin tel zo pha kei ni uh ci ei, kei zong tel zo keng ei, ka laimal neu lo kha ei, sorry ei. Pasian thu lungngai den ding ci. Jeremiah lian 15 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, na thu in kei hong kem a, an bangin ka ne hi ci mawk ahi ve. Na thute kei adingin kipahna le lungdamna ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangma minin kei hong kilo hi, aw Topa vanglian Pasian aw ci. Nangma minin kei hong kilo, ka Topa aw, na min kipaulap in, kei zong na min sungah om in, nang min tawh kei hong kilo hong kisam Topa aw. Tua pen na thu pen an bangin ka ne a, lim ka sa, khuaizu bang khum ka sa hi a ci mawk hi ei guai. Halleluiah. Pasian thu lungngai a lunggulhna sungah Pasian min tanga eite pen Topa in Pasian mite, Pasian tanu aw, Pasian tapa aw ci a mite hong sam thei pan na hi mawk ahi ve. Pasian tanu tapa i suah theih nadingin, Pasian min bangin mite nang hong muan theih nadingin, nang Topa i adingin a thu lungngaingai i suah ding Topa in hong kal hi ei guai. Topa thu lungngai lopi a, Pasian thu lunggulh lopi in ah, Pasian tanu, Pasian tapa suak biaubuau ci om thei lo. A Jesu mahmah in zong sun le zan a a Pa i deihna a tangtunsak in ah lungngai in a zui ciatciat hi mawk hi guai. Halleluiah. Jesu in zui ahih leh eite in a thuk zaw i zuih kul ding hi cih tua hong gen nuam ing. Hi na, hih laitakah i gamtat zia tawh lah nading ah a thumna bang gen nuam ka hiam cih leh thunget ding hi ci. Jesu kut ah in thungen ahi ve. Gethsemane huan ah Jesu kut ah in thungen. A nungzuite gei-ah thungen ni lo un aw, thungen tawntung un aw, ze-etna na puk loh nading thu na ngen un aw ci-a a vaikhak tawntung Jesu hi. Thungen kei vo ci ngei lo Jesu in ah. Thungen un ci. Tua mah bangin ah Luka lian 11 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, note mihoih lo hi napi in na tate uh tungah a hoih piak ding theithei na hih uh leh vantungah om na Pa un na ngette tungah Kha Siangtho pia zaw kan ding hi lo ahi hiam ci. I tate tungah i piak ding nangawn zong i tel loh hangin ah vantungah Pa kiangah i deihna i kitangsapnate limtakin va ngen leng Kha Siangtho in ah a hoih a limci a thupi zaw hong pia kan zaw inteh ci lai e guai. Halleluiah. Pasian muang leng a hoih zaw a kan zaw. Lam khat panin ah i thunget hat man hat loh man kandah khat thungen hang, Topa maipha zong hang. I biakinn ngaihsun lehang nidang pekpek panin ah ei a lo dingpi nangawn a huh i hih lai nangawn Topa in hong pia ding ci-a ngen ngen a umte i cianga Topa in tua i muan tentanna pen hih laitakah Kha Siangtho in a hoih a kan zawng pia lai dia cih tawh kituak hi guai. Halleluiah. Khutbetna Topa pia nih ni guai hih laitakah. Ngen se kei leng Topa geelna sungah om le zong ngah thei mah ni a hiang, ngen i cih teci pan ding tam kah hi le guai. Halleluiah. Ngen, Topa biakinn thak hong pia in, Topa hih biakinn hong pia in, tangtawng pakin ah hih lai thu i nget lailai, Adelphi ah thu i nget lai nangawn zong Topa kiang i nget mah hi a, hih biakinn ei a ding ci-a i laklak ahi ve. I lakna Topa in thupha hong pia in ah lungdam kohna a lian semsem dia Kha Siangtho nasepna Topa hong kilangsak mawk hi ei guai. Halleluiah. Tua manin ah Topa in ah a ngente tungah na hoih Topa in a piakna hih laitak kimu thei. Tua bek tham lo in ah Thessalonika masa a lian 5 a neu 16, 18 ah bang ci hiam cih leh, lungdam tawntung in, thu ngen ni lo un, bang hang, sorry, bang bang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlna, kipawlin na nuntakna sung uh ah hih bang zia-in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Lungdam tawntung un, khatna, thu ngen ni lo un. Bang bang hi ta leh Jesu tawh kipawl unla, lungdam tawntung un, ama sungah nungta un. Tua bang nuntakna pen Topa deih hi, ci sese maw guai. Halleluiah. I nuntakna thu ngen ding, lungdam thei ding. Lungdam theih lohna zong Topa deih loh hi ei guai. Lungdam theih ding Topa deih tawntung mah tawh. Na khempeuh ah Topa adingin lungdam theih ding, ama adingin nungta theih ding, amah min pahtawi siam ding. Tua adingin Topa in hong bawl hi in ah, hih laitakah tuni in ah i nuntakna sungah piangthak mite omzia ding cih thulu mah bangin a khatna piangthak mite omzia dingah nang bang tawh hong kiciamteh hiam? Nang hong kiciamtehna pen mi tawh na kikhawl thei hiam? Biakpiakna na lunggulh hiam? Gupna thu na gen nuam hiam? Nang hong kiciamtehna hih thum tawh na kisittel lecin, aw, Pasian hong ciaptehna sungah kei ka awng kha hiam o? Ahi zongin, tua ciang a thu nihna, piangthak mi khat i nuntakna sungah biakpiakna na hahkat hiam? Pasian thu na lungngaingai bek hiam? Hehpihna, itna lungsim na nei hiam? Hih thu thum teng tawh kisittel lehang, aw, ka pianthakna man mah hiam o, hih teng ka nei hiam o? Ei kisittel leng kitel pah ding hi. A thumna ah, nang piangthak mi khat, Pasian tapa tanu i nuntak a zia khat ah, a thumna ah, i gamtat zia. Piangthak mi khat i nuntakna sungah Jesu na muang zo bek hiam? Aw, ka kampha tei ei. Ka laisai, Topan daupaina hong pia, ka sep zawh man hi ei. Hanciam kei lete kingah suai peuhmah lo e. Ei lei kimuanna khawng amah Jesu i muang khial kha hiam? A nihna, Pasian thu na lungngai den bek hiam? A thumna, thu na ngen zo bek hiam? Tua teng i neih kei leh piangthak mite pianzia a nei nai lo suak hi hang. I Lai Siangtho simna sungah Piancil lian 1 a 21 bang ci, 7 sungah, sorry. Piancil lian 1 a neu 27 sungah bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin aman a piangsak hi, amah in pasal le numei piangsak hi. Hih laitakah Pasian lim neihna i cih pen dena i gen thu thum teng sungah na kihel ahi ve. Halleluiah. Pasian lim le mel pianzia sutna pen tua na hi mawk hi ei guai. A dang hi lo. Jesu in Pasian lim le mel a sutna a neihna pen a Pasian pianzia tawh itna, lungduaina, deihsakna, na khempeuh a thuakzawhna a neihna Pasian pianzia hi ve tuate. Tua ciang laitakah Efesa 2:24 sungah bang ci hiam cih leh, a thutang a siangtho ahihna thu nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawlna ngeina thak uh bangin na nungta un. I ngeina thak i cih pen Pasian pianzia banga nuntakna hi cih pen tena i genna teng tawh hong kinahvawh, hong kizomsuk ding na hi hi. Thugentehna khat tawh khum nuam hi. Hun khat lai-in ah America ah tua, a piaukhe i thuat tua teembawpi tawh, teembaw a lian mahmahte tawh, cruise-te tawh mah tawh khualzin ding pen a ut mahmah naupang no khat om hi ci. Hi in amah tuipi tungah tua teembawte a kha banga amah khualzin in, tua pen amah tua banga a khualzin zo, a panphi a teembaw tawh a khualzin zote pen mihau mahmah, gentehna Titanic teembawte khawng e. A piaukhe i thuat ahi maw tuate pawl. Hi in tua bangin ah teembaw tawh tuipi tungah gualnuam a, a va zinkhiat ding a ut mahmah naupang khat om hi ci. Tua naupang in ah cawngiate en in mu in ah, tua teembaw tawh khualzin a tuipi tungah a kha banga khualzinte i omziate video tawh a muh tawh, a tadensa ette tawh a lungsim sungah kei zong ni khat ni tak ciangin ah hih bangin ka khualzin zawh nadingin cin hanciam cih ta hanciam in ah, a neu panin ah pek khat pek nih a neih khempeuh pen khol cih takin khol hi ci. Tua bangin ah a piaukhe i thuat ding, nuamtaka gualnuam a teembaw tawh khualzin ding pen aman sum khol cih tan khol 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 in ah, kum tampi hong khol tak ciangin ah, a gol a tangval khit tak ciangin ah, a khualzin zawh nading ciang, ticket lei zawh nading ciang pen a sum hong khol zo hong ngah hi ci. Ahi zongin ah tua kawmkal in ah ama i kitangsapna sang ka hih manin ah, a nu a pa kiang ngen ngam lo in ah ama kitangsapna personal, ama i personal vai tuamtuam tawh eu kha zel, eu kha zel ahih manin ah, a sum le a pai pen bel a deih hun in ah, a ngaihsut zah hun in ah cingpak lo in, ahi zong a tawptawpna hong khol zo in ah, sum le pai kicing hong neih tak ciangin ah nuam lo mahmah, nuam cih tak nuam in ah, amah zong ticket zuakte gei-ah zum ah, tua banga tuipi tungah khualzin ding kipawlna zumpi khat ah hong pai vingveng in ah, teembaw ticket hong lei hi ci. Teembaw ticket hong lei in ah, teembaw ticket hong lei khit tak ciangin ah, aman zong ngaihsun in, tun ticket lei khin ta, ka sum neih khempeuh tawh hih ticket lei khin ta. Ahi zong kei tua teembaw tungah a kha banga om ding, ken bang ne ding, teembaw sungah ka nek ka dawn ding bang tawh lei ding cih pen sum nei nawn lo ahih ciangin ah lungkham hong kipan ta hi ci. A lungkham lua. Teembaw sungah a kha banga tuipi tungah khualzin ding, a tua sung ken bang ne mawk ding cin lungkham mahmah in hong om in ah, aw, phamawh kei ei. Bang le bang le hamsate le, pongmoh tampi le, tui hon khat pua in, tua teng pen bel teembaw tungah ne mai ning ah, zekbawl mai ning ei, tua i peuhpeuh leh a teembaw tuang kha lel ding, a tuipi tungah nuamtaka suaktataka tuipi hoihna a kim a pam huih votte, huih siangthote, nitangte nuamtaka awi ding, nuam mahmah lel ding. Phamawh kei, ka pongmoh, inn pana pongmoh kha khat ka man ding pua ning ci-in ah, tua teng tawh hong khentat in ah, a khualzin ni ding hun hong tun tak ciang amah zong pai vingveng in ah, teembaw sei-ah hong pai in ah, kha khat a man ding pongmoh hong pua vitvet hi ci. Tua pongmoh hong pua vitvet in ah, teembaw tung kahto, nuamsa lua, kal khat sung pen teembaw khumdawh in ah kahto, nisa awi zel, huih siangtho dik zel, a cim ciangin teembaw khumdawh in ah tua ziku kan hong kibual zel, tua khit tak ciangin ah, a man tak ciangin ah, inn sungah a teembaw khan sung tuak sung in ah hong tawlnga zel, kal khat sung pen senpi mahmah hi ci. A yang kal khat khit tak ciangin ah, a pongmohte, teembaw sungah aircon cih bang om lo ahih manin ah, a pongmohte a tettan bei ta, hong namsia ta, hong muat ta in nek theih loh hong tung ta hi ci. A kha bang khualzin ding kal khat sung bek pongmawk nek kha. A pongmawk khempeuh kisia ahih manin ah hong nek leh a gilna gawpin a ci bang hong nat lawh liang hi ci. Hong ngaihsunsun man bang ci hiam cih leh a mawk peuhmah. Kei lungnuam taka, gualnuam taka tembaw tawh kha khat sung bang tuipi tungah tawlnga ding nuamtak khualzin ding cih kawmkal tengah tun hih zang hamsatna tuak a bang hi mawk hiam? Bang ne ding, gualnuam ding ka cih kawmkal kei tembaw tungah puksi mawk ding maw le ci-in ah a ngaihsutna tampi tak hong om hi ci. A lungsim sungah thu tampi tak hong ngaihsunna hong om laitakin ah a gil lana, a gil nuam lo, a nek ding khempeuh moh la kisia khin ah tua teng tawh khuadak leh mite in tembaw tungah nek theih a tuamtuam, a limci nono, mite in ne ziahziah, order ziahziah, la ziahziah, a huante in puak ziahziah hong mu. A et tak ciang tha nem lua. Ka la sai mawk peuhmah. Mite gualnuam, sum le pai hau, nek ding dawn ding kicing takah mi ne ziahziah, kei puksi mawk ding hi ta. Hong ngaihsutsut tak ciangin ah tua ante a puak a a pai tembaw sunga nasem mi khat hong muh tak ciang amah zong bang le bang le lawmte ci-in ah zum a saili om lo. Zum le saili in kuamah si lo cih dan ah ka sih le zong si mai ning ei bang le bang le hih nasempa kiangah huhna ngen ning in ah a bat bekin ne ding maw, ahih kei leh hih tembaw ah kha bangzah hiam nasem in ah sila bangin om ding, hih ka om sung teng hong vak ding tua. Amah hong cihcih sem in ah an ka ngah nak ni leh tua va pai mai ning ci-in aman zong tai vingveng in ah tua nasempa kiangah, lawm aw, hih tembaw pen ka neu a kipan in ah ka ngaihsutsut tembaw tawh a piau khei i thuat dingin ah tuipi tungah nuamtak huih votte dik dingin, nitang awi dingin nuamtakin tuipi tungah khualzin ding ci-a ka ngaihsut pen ka neu a kipan ka ngaihsut tun tangval ta tun a ticket lei zo pan ing a, ka nek ka dawn ding pen kei kigingin a kha khat man ding pongmoh ka puak leh kal khat khit ciang hong kisia in nek theih nawn lo, ka nek veve leh ka gilna in natna in hong bop tuak ahih man sih ding tawh kinai le kilawm in bang le bang le an nek tui dawn koi ci leh ngah ding ka hiam? Na hong sem ning in, hih na an puakte kei hong nesak inla, hehpihna tawh hih laitakah ka sih loh nadingin, mite an khamval bek ahi zongin ah, mite duh loh bek ahi zongin ah, a om leh hehpihna tawh hong pia mai ve ci-in hong ngen ngeungau hi ci. Tembaw tungah nasempa in ah hong en gega hi ci. Oh, nang a bangci dan, nang a bangci dan ci. Limtakin en hi ci ve. Lamdang sa. Tua bang peuhmah pen a theih zawh, tembaw sungah na a sep zawh, tua bang a man khat vei hong tuak ngai lo. Lamdang sa in a en gega. A et gega tak ciangin ah tua tangval pan bang ci, bang ciang hih ciang mawk na hi hiam? Ka gilkial mahmah ta hi. Mite duh loh, mite nekval om leh hong nesak inla, nasem in tembaw tungah hong kipia ning, sila khat bang na hong sem mai ning ci hi. Tembaw tungah nasempa na tawpna tak ciangin ah lamdang sak kawmin, lawm aw, nang ticket na lei hiam ci hi. Lei mah ing. Bangzah man lei na hiam? A ticket kizuakna, a ticket a man zah, amau hong cih zah ka piak hi. Ticket leina sum pia ing. A ticket na kem maw? Kem mah ing. A ticket na lei in a lai na sim maw? Sim kha keng ci. Aw, tua hang ahi ve lawm. Hih laitakah tembaw tungah a tuang ding khempeuh in ticket a lei nak leh tembaw pan a pusuah kik dong, a nek ding a dawn ding a vekpi in a kicing khinsa in kikoihsak khin lo maw? Nang bang ci-a tua gilkial zen na om? Tu mahmah in na duh zahzah ne o lawm. Nang a ding na ticket sungah om khin, kal khat a sum nai ve leh ci hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Nang kal khat sum khin teh ci. Tuni in sanggamte, hih ticket leipa tawh kibang hi a ngei, tapidaw nuntakna sungah. Piangthak ing ci napi cin, bang hang nang thupha sang thei lo? Piangthak ing ci napi in, bang hang nang Pasian i hong piak thuphate nang zek thei lo? Bang hangin Topa hoihna nang mu thei lo? Bang hangin Topa pianzia nang tel thei lo? Bang hangin na nuntakna sungah nang nosuak thei lo? Ticket lei khin nai ve. Pasian in gupkhiatna ticket hong pia khin ta hi ei. Tua tawh kipawl vantung nopna leitung thupha khempeuh Topan tua ticket sungah koih khin ve aw sanggamte. Halleluiah. Topa khut beh dah pia dih ni ei guai. Na nuntakna sungah tapidaw nuntakna i cih gengen teng pen hamphatna thupha teng ahi ve leh. I awt pen tua thupha i san theih nading a ticket sungah om napi in a tel lo teng hi ve. Halleluiah. Na khamtaka na nek ding an le tui a kicing taka mi na bawl a huante hi ve. Nang bang ne thei lo, ken bang ne thei lo. Bang hang ken thupha sang lo pha deuh, bang hang kei daupai lo pha deuh. I daupai loh, i thupha san theih lohna dena i gen hi laitakah thu thum teng na sim le uh cin tua teng hang ahi ve. I ticket i sim loh khua hi ve guai. I ticket limtaka i et loh khua hi ve. Na ticket sungah a thu i a lim pen Sia Mang Pu Duhte cih le sam kei ven maw? Maw, na ticket sungah a lim pen a thu i om in cei, a lim pen sai om in cei, a lim pen tui dawn om in cei, a lim pen a nek tui dawn om in a vekpi dak kim ei. Na lup nading, na khawl nading, na giah nading, na ut le ni sai aw, na ut le ni tang aw, na ut bang na om aw. Tua sungah a kicing khempeuh a vekpi na ticket sung kikoih khin tai. Tua ticket kua hi a le guai? Tua ticket kua hi a le guai? Jesu ahi ve. Jesu ahi ve. Jesu na neih khit nak leh a vekpi in tua sungah kicing khin tai ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng a Topa pia nih ni. Jesu nei ing cin a piang in ah i ticket sim lo hi hang. I ticket limtak sit lo hi hang. I ticket sit le hang maw, hih laitakah piangthak mite omzia ding, piangthak mite nuntak zia ding, itna nei ding, lungduai ding cihcih kul nawn lo e. A vekpi in a kicing Topa in hong pia hi ve. Topa in bang ci, a nungta maimai ding Topa in ci lopi, Johan sungah bang ci, a dim let in Topa in a ci ve le. Halleluiah. Hih tembaw zuipa in a dim let a nek ding nei napi in kal khat sung gilkial puksia dektak liang ahi ve. Sila in hong kipia kik ning ci duaiduai lai sawnsawn ahi ve. A tel loh man ahi ve. Tel le sila ci kul lo, ama ding zawh kicing a, a dim let a Topa in a koihsak khinsa hi. I nek ding zat ding Topa a koihsak khinsa hi. Halleluiah. Tua i tel loh manin ah i kha dangtak ei, i kha gilkial ei, i taksa tha zawm ei. Tuate khempeuh tel peuh le hang tuni in hong nuam mahmah ding hi. Topa in hong gualzawhpih ding a, i nuntakna sungah Topa in a thusimte hong piak tak ciangin ah na taksa, na kha a vekpi in a gilvah in Topa sung nuamsa in na pianthakna pen lungsim kipakin lawp semsem in Topa adingin ah nungta nuam semsem ding hi hang cih ken tua teng tawh tha kipia hi ni. Gen a sunsun Topa thupha hong piaksak hen la, a za ngai mite adingin Topa in a lamdang den ah thupha hong sak ta hen.